Apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi nih sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini tadi barusan kelar sholat Jumat, Aye ketemu sama ondel-ondel lagi beli nasi padang. Ondel-ondel doyan nasi padang, teman-teman. Kayak bagaimana tuh videonya? Nih lihat aja, teman-teman. Beli, bang, beli ya. Ono nasi padangnya bungkusin satu, pakai semur jengkol. Teman-teman, ada ondel-ondel lagi beli nasi padang, teman-teman. Beli nasi padang masa pakai jengkol. Iya bang, iya. Po, beli nasi padang, Po. Iya bang Baron. Aduh. Malu jadi di videoin. Aduh, tahu ada bang Baron kemari mah. Aye. Aye apa, Po? Aye minta beliin. Enak aja, ayo dong ditraktir sekali-kali. Ntaran deh ya bang ya, kalau aye ulang tahun gitu. Kalau sekarang Aye lagi bokeh, udah beneran dah kagak punya duit. Nih aja aye beli nasi padang sebungkus buat bertiga bang. Ya maklum lah bang lah ya, tanggal tua sekarang mah kudu ngirit-ngirit bang. Oi Neng, oi, ini nasinya udah. Oi Neng. Iya bang, maaf ya bang ya. Iya, yaudah mana sini bang? Dah dari tadi dipanggilin, susah bener. Maaf ya bang ya. Berapa nih bang? Ceban, 10.000. Oh iya. Yaudah nih bang, duitnya bang. Makasih ya, Neng. Iya sama-sama bang. Ya udah, ayo mau makan dulu ya bang. Bang Baron, ayo udah dulu ya. Mau ke sono dulu nih, mau makan. Kasihan tuh temen-temen ayo berdua, udah pada nungguin lapar. Ya udah ya bang ya. Makasih ya bang ya. Makasih dikasih apa ya? Kagak dikasih apa-apa. Bang yaudah ya. Iya po, iya. Ya ampun. Lah nungguin apaan lagi po? Katanya pengen makan. Iya bingung nih bocah pada pengen makan di mana ya? Ya udah ya, dadah bang, dadah. Ayo mau makan dulu. Abang Baron mau? Kagak deh, ini aja sebungkus bertiga. Bagaimana sih nawarin tapi begono. Bang, salah, nggak kesini jalannya. Noh lu, mau kemana sih po? Tahu nih bocah ribet banget pengen makan aja, nyari pojokan katanya, biar kagak diliatin orang. Padahal kagak ada yang minta juga.